Bible ca kan ngeih dih si ahcun kan zun zoh hna hmanh lai. Number dal dal 13 caang 20 le caang thumnak in dal 14 caang hranak tiang kha a tuanbia in ka vun chim hmanh lai. Nang cu Bible ca na rak zoh lai, kei nih a tuanbia in ka vun chim lai. A dihlak i ka rel si ahcun a rauh deuh lai caah Israel mi hna kha Egypt ram in Pathian nih lam a hruai hna i Kanaan ram va luh ding an si. Kanaan ram an luh lai ah Pathian nih Moses kha bia, bia cahmi cu kha ram lehla dingah ram va ngiat thlai dingah thlah hna ti i ram ngia thlaitu dingah minung 12 a thlah hna. Minung 12 a thlah hna i an min kha cu relnak in rel lo ah ṭha lai cang dal 13 hleisarihnak lai an min kha tampi na hmuh lai. Miphun pakhat ah pakhat cio khan minung 12 an thlah hna i ram an va ngia. Ram an va ngiat tikah cu Kanaan ram an va luh cun tette caah mitsur le theibor ṭha ṭha khan van i phorh i Kanaan ram cun an rak kir i mipi sinah report an pek. Report an pek i dal cang hlei kul cang 20 le cang thumnak kha van zoh ta hmanh law number 13 cang 20 le cang thumnak khan ka van zoh hmanh lai. Cuticun Eshkol nelrawn ah khan mipi khan aw mi cu mipi hna sinah cun minung 12 hna nih khan thingthei an i putmi he khan an rak ra i report an pek hna ee ti. Cang 20 le cang ruknak kha van zoh hmanh law cuticun Moses le Aaron sinah an va hmuhmi vialte kha mipi he cun hmunkhat ah tadin report an rak tuah i report an tuahmi cu zeidah a si tiah cun cang 20 le cang suihnak ah anih nih cun an i thawh i an chimhmi cu zeidah a si tiah cun ram kan va zohmi hi cawhnuk le khuaihleti in a luang tiah na timi hi a hmaan ko. Ram hi a ṭha bak sihmanhsehlaw cang 20 le cang riatnak ah sihmanhsehlaw cu ram i ummi hna cu an ṭhawng taktak i an khua zong hi hau in ai kulh dih i khua nganpi a si hau in ai kulh dih i cu pinah Anak mi zong an um i Anak mi cu mi ṭhawng raltuk a ṭhawngmi an si. Mi ṭhawng ṭhawng an um tiah an ti. Cang 20 le cang kuanak ah Anak mi hna lawng si loin Amalek mi hna le Hit mi hna le tiah Jebus mi hna le Amor mi hna le ti vialte kha miphun a phunphun an umnak ram a si tiah report an pek i cun cang 20 le vei kha van zoh hmanh law 30 le cang khatnak kha van zoh hmanh law cu Kanaan ram ah miphun tampi hna cu kan va hmuh hna sihmanhsehlaw kannih nih cun kan va kal in kan do kan tu kho hna lai lo zeicahtiah annih cu kanmah nakin an ṭhawng deuh ee an ti. Pahra hna nih 32nak ah anih cu Israel mi vialte hna kha thawngpang chian rak phorh hna i mi Kanaan ram i ummi hna an ṭhawn tuk pinah ram hi midolh a hmang ee an ti. An ram hi midolh le mithah a hmangmi ram a si caah an ram hi ṭih a nung tuk tiah report an pek. An khaan a sang pipi, an lianngan tuk. Cang 30 le cang thumnak ah ani cu mi lianngan tuktuk, mi sang tuktuk, aa nakmi mi ngan ngan an si i anih hmai ah cun kannih cu grasshopper ti grasshopper ti cu an adu ahcun kukcit khau bok na ti lai i ram a ṭam menmi ram i a tlong menmi khi thil nung fa tete bantuk kan si. Anih mithmuh ah cun kannih cu kan fa tuk kanmah zong kanmah le kanmah hi an mithmuh ah kan i zoh tikah hin kuṭit khaubok bantuk kan si tiah report an pek minung pahra hna nih dal 14 na zoh siah cun mipi nih cu bia an thei tikah fak pin an ṭap ee ti Caang hnihnak na zoh siah cun cu report an theih tikah mipi kha zai nih thok ciammam i zeiruang ah dah Egypt ram ah khan kan rak thi ko lo zeiruang ah dah hi ramcar ah hin nam he fei he kan nupi le kan fale vialte he thi ding ah hin lam nan kan hruai ziah Egypt ah kan kir ko lo an ti i caang linak ah Egypt ram i kirpi tu dingah khongsawng leader an i thim ee ti. A tangah a rung ṭum lai i cu tikah Moses le Aaron cu an ngaihchia tuk i mipi hmai ah an kun i thla fakpi in an cam. Caang ruknak ah Joshua fapa Nun le Caleb nih khan an i thawh ve i silo kan tei ko lai Bawipa kan lei a ṭan i Bawipa kan cungah ai lawmh paohpaoh a si ahcun kan tei ko lai tiah mipi kha thazaang an pek hna ee ti. Cucu tuzaan i kai thimmi Bible cacang kha tuanbia chim in nan sinah ka vun chim tak ka si. Tuzaan i zoh ka duhmi cu godly and ungodly leader ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Godly leader and ungodly leader tiah ka ti lai i Pathian minung a simi hna leadership le Pathian minung a si lomi hna leadership Laiholh ka chim siah cun Pathian ai bochan lomi hna mihruai ning le Pathian ai bochan bakmi hna mihruai ning ti hi zan ah chim ka duhmi si. Biadang ka chim a si siah cun Pathian minung pawl i an lifestyle le Pathian minung a si lomi hna i an nun style ti zong khan chim khawh a si. Ungodly men and godly men tiah ka ti lai. Pathian minung le Pathian minung lomi a si lo si le Pathian ai bochanmi minung i vawlei i kar an hlan ning le Pathian ai bochan lomi hna i vawlei i kar an hlan ning ti zong in tuzan ah hin a tlangtar ka duh i tuzan i ka chim laimi hi kan innchungkhar khar ca zong ah siseh kanmah pumpak ca zong ah siseh Khrihfabu ca zong ah siseh thaizing in kan cawn laimi kong zong ah hramthawknak sermon of invitation ka ti lai thaizing lei Pathian bia kan ngaih khawhnak hnga ding ca i sawmnak Pathian bia can ah kan ruah hna lai. Pathian bia hmun khat te ah ngai ding ah sawm kan duh hna. Thlacamnak ka vun ngei ta ve lai. Hallelujah dawtu Pathian velngeitu Bawipa miphun ram dang i khua na kan sakter lio caan zongah na bia na kan dawi i Denver khuachung le khualaram i khua sami na mithiang hna zong Khrihfabu ah na derh hna i sunglawi tein khua an sa tutan zongah kei na salpa an hmaika dirnak caan ṭha le na bia nolhnak caan ṭha na ka serpiak ve caah ka lungai lawm tuk. Na min thangṭha ko seh. Ka phut lomi dirhmun a si. Kai lawm tuk. Kan biak, kan lawmh, kan thangṭhat. Tuzan in na bia tawite kan chim lainak ah le thangzan in na bia kan peh lainak zongah Thlarau Thianghlim nangmah nih bia na chim lai i tuzan a rami na mithiang vialte hna nunnak ah siseh, kan Pathian nung a dangdang in Bawipa thlacamnak he ai hrawmmi nunnak vialte thinlung le ram zongah bia chim lai tu Pathian na si lai cah na min thangṭha ko seh. Kan i lawm tuk. Lawmhnak he na sinah thla kan cam, kan Pa, kan Pathian. Amen. Tuzan i a pakhatnak i chim ka duhmi cu godly leader and ungodly leader a si lo si le godly leadership and ungodly leadership tiah ka ti. Biadang ka chim siah cun zumhnak in kar a hlangmi le zumhnak siloin mithmuh in kar a hlangmi ti zong in ka chim lai. I a caan ahcun zumtu kan si hnu ciocio zong han kan zumhnak hi ai lo lo. Kan zumhnak ai lo lo. A cheu cu Pathian hi fakpi in an i tlaih khawh i a cheu cu fakpi in kan i tlaih kho lo. Kan innchungkhar khar cio hmanh ah khin na mitthlam in cuanter law kan nupi le nih Pathian bia an i tlaih, Pathian bia an tlaih ning le Pathian an i bochan ning le an vale nih Pathian kan i bochan ning zong ai lo lo. Voi tampi cu zumhnak i kar a hlangmi hna kan zoh hna tikah hin Pathian nih zumhnak an ngeih khawhnak hnga ding caah boruak ṭhusan bak ah boruak phundang ah cun an dirhmun an sining hi ai rak i dang ve hrimhrim caah an rak zumh an zumhnak hi a rak ṭhawn khunnak a si ti hi voi tampi kan ruah tawn. Sihmanhsehlaw mah Bible ca hi ṭha tein na rel a si siah cun Caleb le a hawipa Caleb te phuai pahnih le minung pahra phuai zumhnak i kar a hlang lomi hna, mithmuh i kar a hlangmi hna minung pahra le zumhnak i kar a hlangmi hna minung pahnih an boruak kan zoh tikah hin zeiruang dah minung pahnih hna hi zumhnak in kar an hlan i minung pahra hna hi zumhnak in kar an hlan kho lo tiah an tuanbia le an background kan zoh tikah an background hi ai khatmi bak an si. An palei nih ning tein an tonmi vialte le an hmuhmi vialte hi ai khat i the same ground ah hin an zumhnak hi exercise an tuah bu hin minung pahnih nih cun Pathian bak an i bochan i minung pahra nih cun Pathian an i bochan kho lo. Cucaah tuzan i pakhatnak ah chim ka duhmi cu we exercise our faith on the same ground ti hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duhmi si. Tuzan i ka mui vialte hi zumhnak exercise tuahmi lawng ve kan si. Na zumh zongah zumhnak in kar na hlang i zumtu na si zongah zumhnak in kar na hlang i zum lotu na si zongah na zumh lomi zumhnak in kar hlangmi na si. Minung hi zeidah kar hlangmi kan si ti cun zumhnak lawng tein kar hlangmi kan si. Na zumh lo zongah zumhnak in kar na hlang. Zeiruang dah na zumh lo ah zumhnak in kar na hlang ka ti ka ti siah cun na zumh lomi zumhnak kha na kar hlangmi na si. Pathian a zum lomi zong hi zumh lonak in kar Pathian a zum lomi zong hi zumhnak in kar an hlang. Zeitindah Pathian a zum lomi nih zumhnak in kar an hlang tiah cun Pathian an zumh lonak zumhnak khan kar hlangmi an si. Anih an zumhnak cu Pathian a um lo ti an zumhmi kha zumhnak a si. Aho paoh hi zumhnak lawng tein kar hlangmi kan si. Zumhnak a ngei lomi ahohmanh kan um lo. Pathian a zum lomi zong hi Pathian a um lo tiin a zummi an si caah Pathian a um lo ti hrimhrim kha zumhnak a si. Aho paoh hi zumhnak lawng tein kar hlangmi kan si. Zumhnak lawng tein kar hlang i cu kan zumhnak belte cu zei hi thil hi dah kan zumh, zei cungah dah kan zumhnak kan hngat ti tu kha cu the object of our faith kan zumhmi nih a hei zumhmi boruak kha cu ai lo lai lo nain aho paoh zumhnak lawng tein kar hlangmi kan si. Nihin ah a cheu cu Pathian kha fakpi nan i bochan i a cheu cu ding tein kan i bochan. Zumhnak a ṭhawng deuh, zumhnak a der deuh te kan ti. Zumhnak a ṭhawng deuhmi le zumhnak a der deuhmi nih kan zumhnak kan hman tikah hin zeiruangah dah nang na zumhnak a ṭhawn deuh i zeiruangah dah kei ka zumhnak a der deuh? Ka zumhnak a der deuhnak le na zumhnak a ṭhawn deuhnak hi Pathian nih thluachuah tampi an pek caah a si maw? Cancer zawtnak in an damter caah a si maw? Cun khuaruahhar thil Pathian nih tam tuk a tuah caah si maw tiah voi tampi cu kan ruah tawn. Zumhnak i kar hlangmi hna kan zoh tik hna ah ani te chung zumhnak an ngeihnak cu mu an zumhnak ṭhawn tuknak cu Pathian nih thusan tukin thluachuah a pek hna. Lam a hruai hna ning hi a mak ve hrimhrim caah ani innchungkhar kha cu zumhnak kar an hlannak si tiah kan ti hna i zumhnak an ngeih tikah kan mawhchiatmi hna cu anih nih zumhnak an ngei kannih nih zumhnak kan ngeih lo tikah kan i mawhchiatmi le kan mawhchiat tawnmi cu a boruak kha kan mawhchiat tawn. Oh, anih te chung zumhnak an ngeihnak le anih siapa zumhnak a ngeihnak cu mu cu ruangah si kan ti boruak kha sual kan phawt tawn. Sihmanhsehlaw Bible ca ṭha tein a zoh siah cun zumtu vialte hi an zumhnak exercise an tuahnak ground le level hi an zaten ai khat. Hi minung palei hnih hna hi Pathian an i bochan le bochan lonak kong an zumhnak exercise an tuahnak hi the same level ah hin exercise a tuahmi an si. Caleb le a hawipa nih Pathian an i bochannak a ruang hi boruak hleice ah Pathian nih a chiah hna caah si loin minung pahra nih an hmuhmi le an tonghmi vialte kha an tongh dih ve ko. Minung pahnih Bawipa i bochanmi hna nih Bawipa nih bochan nak a ruang hi Pathian nih boruak dang ah chiah hna caah si loin an zatein Pathian kong an theih ning, Pathian an hmuh ning, an tonmi vialte ai khah dih ko bu ah the same ground cungin zumhnak kha exercise an tuah i minung pahra nih Pathian an i bochan lo, minung pahnih nih Pathian an i bochan ti kha vun langhter ka duhmi a si. Adam le Evi zong nupa an si. Hmunkhat te Pathian nih bia ruah hna, an boruak ai khat, an sining ai khat nain Adam nih Pathian ai bochan i Evi nih Pathian ai bochan lo. Cain le a naupa zong Abel zong unau bak an si. Family pakhat ah an chang i an theihmi ai khat, an eimi ai khat, nu khat hin le pa khat hin an si nain Cain nih Pathian ai bochan lo i Abel nih Pathian ai bochan. Abraham le a sinummi pa a tupa ka ti lai maw fapa ka ti lai maw Lot zong Pathian nih a kawh ning hna le an tonmi vialte ai khat nain Lot nih Pathian ai bochan lo Abraham nih Pathian ai bochan. Vawlei ah hin kan zumhnak a ṭhawn le a der hi kan umnak vawlei le kan ground le kan level hi ai dan caah si loin kanmah hrimhrim nih Pathian kan rak i bochan lo i Pathian bochan lo nun kan rak i thim ca tu ah hin Pathian kan rak i bochan lo bia tu a si ti hi nan sinah langhter ka duh i hi minung palei nih hna ram ngiat awk a va kalmi vialte nih hin Pathian ṭhatnak Egypt ram i Pathian a ṭhatnak ramcar chuan kal vialte. te Pathian bochan awk tlak a sinak Kanaan ram an van hmuhmi vialte zong ai khat dih. An tonmi le an hmuhmi ai khat dih ko nain pahnih nih Bawipa nih bochan i mipi hruai an timh hna i minung pahra nih Pathian an i bochan lo i kirpi an timh hna ti hi tuzan ah nihin i nifate kar kan hlannak i zumhnak tlawm le zumhnak tam, zumhnak ṭhawng le zumhnak der kan ngeihmi hi ka tonmi hi na tonmi nakin a ṭhusan tuk caah zumhnak ka ngeih khi si lo. Nang zumhnak ṭhawng na ngeihnak a ruang hi ka tonmi nakin na tonmi hi a ṭhu san tuk in Bawipa nih lam an hruai caah kan nakin zumhnak ngan na ngeih khi si lo. Pathian nih zumhnak kan ngeih khawhnak hnga ding ca i kan zumhnak kan exercise nak wrong level hi ai khat dih. Khuaruahhar in lam a kan hruaimi lawng te kan si ko bu ah micheu nih Pathian an zumh i micheu nih Pathian kan zumh tawn lonak hi a si ti hi nan sinah langhter ka duhmi a si. Kan innchungkhar khar in tete ka khan siah cun kan nu he Pathian rian ka ṭuan hi kan nu he kan i um hlan in Pathian rian ka ṭuan i kan nu i tete a khannak zong a theimi nan um lai. Kan i kan innchungkhar khar hi Pathian rian kan ṭuannak ah khoi maw zuan le kai le tete hi tampi a tongmi kan si. Kan tonmi hi kan nupa tein ai khat ko. Kei hi a ṭhu sanmi ka tong hlei lo. Ai khat bakmi level innchungkhar khar pakhat kan theihmi zong ai khat. Kan zeizong vial khai khat ai khat lomi cu anih nu a si, kei pa ka si bia tu kha si. Sinain Pathian rian kan ṭuan i thluachuah kan hmuhmi zong ai khat, harnak kan tonmi zong ai khat, a tonmi kha ka ton ve, a ton lomi kha kan tonmi vialte kha ai khat. Asinain Pathian kai bochan ning le Pathian ai bochan ning hi ai lo lo. Anih cu Pathian cungah hin lungawlṭawmnak atu le tu a ngei peng. Pathian kha a lunghrinh peng. Kei cu Pathian hi a fawinak cun ka lunghrinh lo ka ti lai cu. Pathian ka lunghrinh lo i ka lunghrinh lonak a ruang cu nizan ah a felmi Pathian cu thaizing zong ah a fel ṭhan bak lai ti kha ka hngalh peng ca le hmailei ah hin ka bua ah hin kai chin thluahmah hi ka tummi si lo i Bawipa nih a duh ning paoh in ka kalpi ko seh ti kha keimah te khan tummi ka ngeih lo tikah ka hna he ngam peng i hmailei ka cuanh ah hin ka tha nuam pengnak a si. Sinain kan cungah Pathian ṭhatnak tampi um ko zongah cuti kei cu hnangam tein Bawipa cung ka ṭhut lio zongah hin kan nu cu a lungre he a thar in thei. Ni ni teinak kan vun hmuh seh cun cu teinak kan hmuhmi nih cun thla hnih hrawng kum cheu hrawng a nguh i a thar khan ai thok ṭhan. Thla kan vun cam i Pathian nih thil khuaruahhar a vun tuah i a tha vung nawk Bawipa vun ti tlawmpal ah cun a ṭum ṭhan. Kei cu pungman tein ka kal ka ti lo cu anih cu a ṭum a kai. Ka chim duhmi cu kan nupa in Pathian kan zumhnak kong i kan zumhnak exercise kan tuah tikah hin family pakhat chungin kan zumhnak kha exercise kan tuah ko nain Pathian kan i bochan ning a degree kha ai lo lo ti kha chim duhmi a si. Job le nupi zong an pahnih tein family pakhat an si. Pathian nih an cungah thil a tuah ning le thluachuah a pek ning hna vialte khai khat. Special in Pathian nih Job ca thil ṭha tuah hlei mi um lo. Special zong in Job nupi kha Pathian nih a zumh lo nak hnga ding ca a tuk dennak um lo nain harnak an vun ton taktak tikah a tongmi pa tu nih khan Bawipa ai bochan bak i a tong lo i a beumi nu tu kha a rak phohpian i an pa tu kha hnu a chit taknak a si. Zeidah tuchun ah chim ka duhmi si tiah cun nihin ah hawi tluk i Pathian nei bochan ngam lomi hi na boruak maw puh lai ci ti kha ka chim duhmi cu si. Nihin ah Pathian i tlaih tawk i nai tlaih ngam lonak a ruang hi na boruak hi Pathian zumh awk ṭha phun lo boruak ah ka um rua tiah maw na boruak hi sual puh lai ci ti kha a pakhatnak ah chim ka duhmi cu si. Zumhnak kan exercise nak hi vawlei ah hin ai khat dih cio ko. Boruak ruangah hin kan zumh le kan zumh lo hi a rak si lo ti hi tuzan ah hin chim ka duh i rak si seh law minung pahlei nih Kanaan ram ah va kalmi vialte hi an zumh ahcun an zumh dih hnga i an zumh lo ahcun an zum dih hnga lo. Sinain an tonmi, an hmuhmi, an boruak ai khat ko nain Mi zeimawzat nih an zumh i mi zeimawzat nih an zumh lonak a ruang cu ai khatmi level le the same ground ah um ko hna hmanh selaw an zumhmi ai khat lonak a ruang cu kan zumh le zumh lo hi kan tonghmi le kan eimi le kan family kong ah zeitik hmanh ah ai hngat lomi si. Nihin ni Pathian nai bochan ngam lonak a ruang hi nan khuasak a ṭhat lo caah a si lo. Pathian nih thluachuah an pek lo ca zong a si lo. Anih Pathian ai bochan tuknak a ruang cu Pathian nih pei thusan tuk in lam a hruai cu a lam lam a hruai ning hi thusan tuk in lam a hruai caah Pathian ai bochan kha si lo. Nangmah hi Pathian nai bochan ve lo hrimhrim caah nai bochan lonak tu a si ko ti hi tuzan ah chim ka duh i Pathian nai bochan lo tikah hin Pathian hi nai rinh lo i nai hngat lo tikah hin na bo ruak maw mawhchiat hrimhrim lai ci ti kha chim ka duhmi si. Kanmah contact ka vun chim siah cun Lailei kan um lio kha nan hngalh i Lailei kan um lio ahcun far kan rak vang. Oh, mino deuh nih cun nan thei lo i far kan rak vang i thingthu kan rak tik i rawl a chuangmi kan si. Kan hung ṭhang deuh i khuapi ah nan hung kai i electric kha thlakhat ah voikhat kan hmuh Hakha ahcun. Malaysia nan ra i electric lawng te khan khua nan sa cang. Malaysia ahcun Kawlram nak cun sang ngai cang. Malaysia kan nan ra ṭhan i America nan ra phan i America cun zoh law hi zeizong vialte hi a tlam a tling vawlei lei ahcun a si ahcun na zumhnak hi tah ai thleng maw? Laitlang ah khan Pathian zumh awk ṭha maw? Far kan hlam i chat buti kan ei lio ah khan Pathian zumh awk ṭha maw? Mah khan maw Pathian zumh awk ṭhat deuh maw? Malay ah khan dah ṭhat deuh silo sile atu bantuk ah han dah ṭhat deuh? Pathian a zummi cu Laitlang zong ah khan an zum ṭhiamṭhiam ko. Malay zong ah khan zum ṭhiamṭhiam ko. American phan zum ṭhiamṭhiam ko. A zum lomi cu Laitlang zong khan an zum lo, Malay zong nan zum. Hika zong nan mah ning ṭhiamṭhiam si ti kha tuzan i ka chim duhmi cu si. Pathian na zum na zum lo hi hi na tonmi boruak hi ka tonmi boruak ti tampi ka din ca Pathian ka zumh a si lo ti kha ka chim duhmi si. Biakinn ṭha tuk chungah kai pumh ca Pathian ka zumh a si lo. Motor ṭha ṭha kai cit khawh ca Pathian ka zumh a si lo. Ka ngan a dam ca zongah Pathian ka zumh a si lo. Pathian ka zumhnak a ruang cu zumhtlak Pathian a sinak ka hngalh ca tu ka zumh awk a si tu ka si awk a si. Ka tonmi boruak cungah ai hngatmi zumhnak a si bal lo ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi a si. Har le sifah in Pathian zumh siseh law Laitlang mi vialte kan piangthar dih hnga. Aki Lai vialte kha kan piangthar ding asinain Lai kha tluk kan harnak khan kan piangthar naisai lo khua lei. Ai awk kan ngei lo nak khan zu ding cun ding thiamthiam ko. Cun nuam rum ram rum po ra phak hi tlaunak siseh law tuzan ah ahohmanh nan i pum hlei hnga lo. Nan tuzan ah biakinn khat tein nan rak i pum thiamthiam ko. Ka chim duhmi cu nihin ah Pathian na zumh na zumh lo hi na zal ah nai senhmi phaisa nih zeitik hmanh ah a thlenmi si lo. Na umnak inn le lo le na tonmi boruak cungah ai hngatmi zumhnak si loin Pathian cungah exercise a tuahmi zumhnak tu a si. Cucaah cun pei minung 12 hna hi Kanaan ram an va kal i an va zoh tikah an hmuhmi an 12 te an hmuhmi ai khat a luancia Pathian nih lam a hruai ning hna an hmuhton ning ai khat dih asinain minung pahnih nih Pathian an i bochan i minung pahra nih cun Pathian an i bochan lo. Pathian an zumh le zumh lomi hi an tonmi boruak le sining cungah ai hngatmi a si lo ti hi na rin philh lo dingah ka duhmi si. Kei ka ruah ning le hmailei ka cuanh ning hai dang i hmailei na cuanh ning hai dang lo kho men i a ai khat lo kho men i kei hmailei ka cuanh tikah hin zawt ding rumro hi ka bawh atu hi mu. Atu hi Pathian dawtnak in ka ngandam ngai a zaw lomi tu tiang cu ka zawtnak a lang rih lo zawtnak ngei lomi ka si. Nan ka zoh hin nan ka theih ko le a ngandam ti kha mu. I mi ngandam ka si. Atu tiang ah cun sinain ka ngan a dam nain ka hngahmi cu zawtnak ka hngak atu hi zawtnak ka bawh ko. Ka bawh ka ti duhmi cu zawtnak kha ra lo tiah ka bawh khi si loin zawtnak ni khat khat cu ka ngei te lai dam lonak ka ngei te lai ti kha ka bawh peng. Cun atu hi ka hna cu ṭha rih nain ka hna chet te lai ti zong ka theih fawn. Ka mit hi ṭha rih nain ka mit zong a mal te lai ti kha ka theih fawn. Mah ca cun hnacheh zong ka bawh ko atu hi. Ka hna zong chet te lai ti kha ka bawh i hnachet ka hmuh hna paohpaoh ah hin bia ṭha tein ka ruah hna. Hnachet pawl in ka timi cu ziah siapa nang hi Hnachet bia na kan ruah tikah au zong na au lo na na chimmi kan theih khawh dih an ka ti. An ka timi cu Satan in hnachet kha ka chawnh hna. Zeiruang dah tun hnachet ka chawnh hna tikah Satan ka ngeih te cun kei zong a rauh hlan ah ka hna chet ve te lai i chawntu ngei ve te ning ka ti. Hnachet kha ṭha tein ka chawnh hna. Atu cun ka hna chet rih lo nain hnacheh kha ka ten um cang. Mitcawt zong ka han um cang. Damlonak zong ka pawng te mi damlonak le hnachehnak le tlinlonak kha ka hei nei chin thluahmah ti kha ka philh lo ca khan kha vialte tong ding ah khan ready in ka si. Ready ka si caah hmailei ka cuan ah hin ka kai thluahmah lai timi ka cuan lo. Ka zuang thluahmah lai, vawlei kai can hlan tiang ka zuang lai ti a hmiomi ka si. Pathian he kal kan hlannak hin Bawipa nih atu hmanh i tluk a ka vei chin khum vei chin ka sang chin la ka sang chin la ka hlok la van ka tawng lai tiah hmailei ka cuan lo kei. Hmailei ka cuan tikah hin an hin ka ṭum chin lengmang lai, ka hna rawk lai, ka mit rawk lai, ka ke zong ka kal kho te lai lo, ka kut zong hi atu tluk in a ṭhawng lai lo ti kha ka hngalh i hmailei ka cuan ah hin ṭum chin ding lengmang hin ka cuan i ka ṭum te tik zong ah hin ka dam lo te tik zong ah hin Pathian sinah zeitik hmanh ah zai lo ding bak khan atu hin preparation ka ngei. Zeiruangah preparation ka ngei te cun Bawipa atu hin phung zong chim ti hlah ning law a dam zong dam ti hlah ning law cu hlan ah ka damternak le cu hlan i Pathian bia ka chimter cangnak hi a za tuk in ka thei bak mi si. Atu bak ah hin atu in thaizing hin phung chim kho ti hlah man ning law dam hlah hman ning law Pathian sinah lung a zai ngam ding ka si lo. Ka cungah thluachuah Bawipa nih a tluntermi hi a zat in a za tuk in ka theih cang caah zei bantuk chukbaling a ka zuanpi zong zai ti ding zai ti lo hrimhrim ding hi hmailei ka cuanh ning ah hin a si. Hmailei ka cuan kei cu a ceu lo, a mui. Zeidah mui ka ti cun tisa in ka tuak si cun a mui, tisa cun a mui lei ah a kalmi kan si. Nikum nakin tukum ka mui deuh. Tukum nakin khumvei ka mui deuh la zei in thlarau lei si loin tisa lei ah vawlei kan tan nakin kum khat hnu kum khat mui deuh thluahmah a kalmi ka si. Nin ka chim siah cun atu kum 50 ka vun lonh cang i kum 80 kum 80 ma kai nunter hnga, 80 kai nunter siah cun tuak fawinak ah 80 kai nunter siah cun 50 ka nung cang i zet lawng na tang, 30 lawng tang i suimilam ka chim siah cun zanlei 2 hrawng lawng ka si cang. Zanlei 2 ni tla leng cang, 2, 3, 4, 5 kha cun ni tla le facang phonak ṭha ti lo. Atu hi facang phonak a tlak ti lomi ni ka si cang. Hi zanlei ni nem tar pawl nih an tauh hrawngmi ni khi ka si cang. Duhsah tein kan rak ceu nain chun cun kan kan kal cun kan mui thluahmah, power kan ngei ti lo, kan tum kan tum kan tum i suimilam 2 in 3 in 5 in 5 le cheu cun ihkhun cung te ah bawh ding kha kan hmailei i a fiangmi program a si. Hmailei ka cuanh tikah hin ceu si loin tisa in ka cuanh si cun a mui lei thluahmah kar hlangmi kan si. Cu a chuk thluahmahmi harnak le a panh thluahmahmi lam i a kar hlangmi kan si lio caan ah hin Pathian nei bochan ning ah le Pathian cung i na diriamhnak hi zeitindah nang na cuanh ve ning a si. Cucaah nihin ni kan zumhnak hi kan tonmi kan dam le dam lo, kan paw khim le khim lo, kan umnak a nuamh le nuamh lo cungah exercise mi si loin amah Pathian cungah exercise mi a si. Na boruak hi maw Pathian na zumh lo ruangah hin sual phawt fawn lai ci ti hi tuzan ah a pakhatnak ah chim ka duhmi a si. An tonmi an pahlei ni te hin ai khat ko nain minung pahra nih Pathian an zum lo i Pathian nih bochan lo i minung pahnih nih Pathian an i bochan. Cu pahra hna cu ungodly leader te ka ti hna i minung pahnih Pathian ai bochanmi hi godly leader tiah ka ti hna i Pathian minung a simi hruaitu hna le Pathian minung a si lomi hruaitu hna an cannak cu Pathian cungah exercise an tuah ning in a chuakmi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah cu Pathian ungodly leader, Pathian ai bochan lomi hna nih hin zei ruangah dah Pathian hi i bochan loin zei nih hin dah Pathian bochan lonak hi chuahpi a si lo si le characters of ungodly leader, Pathian minung a si lomi hna zumtu, Pathian minung a si lomi hna hruaitu i khuan cuanh ning hi zeitindah si ti hi vun zoh ta ka duh i caang 20 le caang suihnak kha vun zoh hmanh law caang 20 le caang suihnak ah anih nih cun an i thawh i cu Kanaan ram ah cun kan va kal i a maan ko cawhnuk le khuaihliti in a luang i a theitlai zong ah ṭha taktak an ti. Kanaan ram ah ṭhatnak ah tlawmte cu an chim ve ko. Kanaan ram ah ṭhatnak kha kaa khat te an chim i cu kaa khat te an chimmi cu zei nih dah a khuh dih tiah cun a ṭhat lonak an chimnak nih khan a khuh i caang 20 le caang riatnak ah sihmanhsehlaw Kanaan ram i ummi hna cu they are too strong, an ṭhawng tuk ee ti. Chikkhat te mun ka zohpi ta hmanh law zumhnak i kar a hlang lomi cu midang kha a ṭhin an ci tuk hna. Zumhnak a ngei lomi cu midang kha ṭhin an ci hna. Midang paohpaoh kha ṭhin an ci dih hna. Mah cucu piatana chuak ning zumtu kan nun i piatana cu midang a ṭhin na ci tukmi hna si cu. Na fa na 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 fa min te hau si caw. Babawi tahchunhnak ah babawi pa hi atu kha ka vun zoh le drum bak a ṭhua ko cu mu. Na, na drum tukmi kha hla hai kaih ko rua. Oh, hi a thari hngal lo ahcun vai a ka ṭih pah ko lai cu mu. Zeiti keimah nak an hmet deuh tikah asinain biakinn chung kan rat cun kei khika chung khi ka lut ngam bak lo. Han sawng zong in ka lut ngam bak lo. Han sawng zong ka lut ngam bak la lo. Ani cu a vun ka don i motor lak phing a motor hmanh in an motor vialte lak ah a ngan bik sala. Nanmah vialte lak i motor ngan bik hi koi bawipa nih ai cit mi si. Kita tum a vung za, music tum a za i au man nan chuak ti lo hi ama kha linglang a tum a vung tum ko. Atu Pathian bia chim kho hlah ning law hngap a dir le ka saman bak hi na pe khawh rih bak la kan bochan. Cutluk cun kawi bawipa hi miza si. Keimah ka hmuhnak ah. Sinain keimah nakin a ngeitu deuh cu an nu si. An nu nih cun kawi bawipa kha midang he khan tahchunh ko la cu. Ha? Bawi ṭha te nu nih khan bawi ṭha te pa kha eh babawi nu nih khan babawi pa kha hei zoh lai i hei ti lai cun na hawi sia pum khi na hmu maw? A ti ko lai cu. Zumhnak hi kar a hlang lomi paohpaoh nih hin kanmah nih kan ngeihmi le kan ta kha kan hmun kan i riam kan i diriampi lo, kan hmuh lomi le kan ta si lomi paoh kha kan zoh. Ma cucu zumhnak i kar a hlang lomi kan buai cemmi piahtana cu na ngeihmi tu kha zoh i i lawmh ning Bawipa pasal ṭha na ka pek, motor a ka mong piak caan ah mong khotu, music tum caan ah tum khotu pasal ṭha na ka pek tiah lunglawmhnak chim ai ah khan zeidah kan nupi le nih nan tuah tawn cun ani pa cu thin dawh si cu zingka din thong lo sushi vialte lei din nupi le fale vialte ready in cawm dih na nang tiah mi va ki pek khan ha nan kan cuai chun, mi inn la kan inn nan tah chun, mi motor la kan motor nan kan tah chun pa sai le nan ma um te nan um ko lo mi va cu nan va tah chun nan inn te khan Bawipa Laitlang ah inn ngei lo mi ka si a tuar inn na ka pek kai lawm tuk tiah inn hi ngo te na ngeih zong i lawmh ding si ko mi kha na inn nakin pakhat pa inn a ngan deuh tikah na inn kha na hmu ti lo, ho inn na zoh, mi inn na zoh maka kha tisa minung pawl zumhnak i kar a hlang lomi hna piahtana cu anmah kha zoh loin midang paoh khan zoh hna a ṭhin in ci ti ei ani cu ni nuam tuk, ani cu ni nuam tuk kan nih vial hi. Mi pastor kan hngar hna, mi biakinn kan hngar hna, kan ngeih lomi paoh kha kan hngar ko hna cu. Ma cucu tisan kar hlangmi piahtana cu si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Nu paohpaoh hi a tam deuh nan nih tu cu nan si lai lo nain Laitlang lei hi nu hoi hna cu an vale le mi vale hen tahchun peng hna, tahchun peng hna. A sullam cu an vale kha an hmu hna lo i ho va dah an hmu, mi va an hmuh tinak si. Cucaah cun Pathian minung a si lomi hna, Bawipa ai bochan lomi hna nih hin zeidah an zoh tawn tiah cun anmah ta si loin mi ta, anmah kha si loin midang tu hi upatnak le ṭihzahnak an ngei i Kanaan ram an van luh tikah Israel mi hna nih ramcar i mi vialte an thah dih hna le hohmanh an hmai an rak dir ngam lo vialte kha an philh dih cu. Israel mi hna hi Kanaan ram an panh an kal tikah hin zei bantuk miphun hmanh nih an hmai kan dir kho lo. Zei bantuk khua zong a dir kho lo, zei bantuk ti zong a dir kho lo, zeihmanh an hmai kha a dir kho lo. An kal ka mitthlam ah ka cuantermi cu kan ngakchiat lio ah hin cawlarang kan rak kawl lio ah kan rak huam takmi cu tlang kan kai tlang kan kai cun lung kan hmuh set cun lung kha kha rau kan ti um ko mi kha minung pathum pali nih kan le i tlang khan lung kha kan vun hril i ril i thing kha vun khiah vun ti kan i nuam tuk. Thingtum kan hmuh siah cun tlang paoh khan hrilh lung hrilh kha kan rak duh. Ka mitthlam a cuangmi cu Israel mi hna hi lai lei i tlang i lung kan hrilh i a hmaika dirmi paoh a kiah dih bantukin Israel mi hna hi lungtum rilh in an ril i an hmaika zei bantuk miphun hmanh an rak dir kho lo, an kek dih. An zam lo ahcun an kek, an zam sile an luat. Cu lawnglawng cu si. Cu tluk i miphun a nang dihmi hna nih khan Kanaan, Kanaan ram an va cuanh tikah anih cu an ṭhawng tuk ti an ti khawh cu. A mak taktak si. Cu tluk i mi a tei pengmi nih cun Pathian minung an si lo tikah Bawipa nih bochan lo tikah ho khat an cuanh hoi te cun midang khan va cu oh kannih cu an ti. Annih cu an ṭhawng tuk an ti. Midang nun cuanh ram ah hin an nun an ṭhialmi hi nihin kan Khrihfa nun tiang zong hi kan buai bakmi a si. Cucaah Kanaan ram an va luh tikah Israel mi hna nih anih cu an ṭhawng tuk an ti. Mipi kha a ṭhin an ci tuk hna. A caan ahcun kan member pawl zong nih hin mi pastor hi a ṭhin nan ci tuk hna i kan pastor nan ngeihmi hi zeihmanh ah nan rel hna lo. Va ṭha te na ngeih komi zong kha na va kha zei na rel lo i na ta si lomi mi va kha ṭhin na ci. Nan innchung tang te nan i nuam ve komi kha lunglawmhpi awk na hngal lo mi innchungkhar kha khan na hngar hna. Na fanu le na fapa khan mah tawk tein hla an sa ve bia khan an lut chuak ko na khan mi fanu le mi fapa na zoh hna khan na hngar ṭhiamṭhiam hna. Hngar in na dong lo. Cucu Pathian minung a si lomi hna i piatana ngan taktak si. Kan ngeihmi le kan ta si lomi paoh kha kan zoh i kan ta hung si khan kan ta kha kan zoh ti lo i midang ta tu i kan thinlung le kan mit kan chiahmi hi kan hakkauh zong si, kan titsa zong a si. Hi nih hin piahtana tampi a chuah tawn. Cucaah cun hihi ungodly leader i khua an cuanh ning cu mi an zoh paoh hna a ṭhin an ci hna, anmah le anmah hi a ṭhin ni te mi hi a ṭhin an ci hna, anmah le anmah zei an i rel lo, midang khan upat hna. Hihi ungodly leader i an lungput a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Culawng si loin zeidah an ti rih hna tiah cun anih cu a ṭhawn lawng an ṭhawn si loin an khua le an ram hrimhrim hi fek tuk le fel tuk in kulh a si an ti. An vun bet rihmi cu an ram hi midolh hmangmi si ee an ti. Cucu Kanaan ram ah cun ho khi dah Kanaan ram nih cun a va dolh bal hna. A sullam cu an ṭih tuk hna nak le an upat tuk hna nak ah khan a si lo le anmah uaiphanak le thluak le thinlung khan mi an va ṭhin ci hna na an ram hi kan nih pawl va pal ngam ding si lo, an ram hi midolh hmangmi ram a si an ti cu. Anmah tu kha ramlak ah nawl ngai lo pawl tu kha Jehovah Pathian hmangin min kak zong nih a rak dolh tawn hna. Ramcar ah khan Kanaan ram nih zeitik hmanh ah mi a dolh bal hna lo. An va kal i an ṭih tuk lung khan eh annih ram cu kannih pawl nih va pal ngam ding si lo, an ram hi midolh hmangmi ram a si tiah an ti. Ṭihnak he an khat. Pathian minung hna, Pathian minung a si lomi cu midang hi kan ṭih tuk hna i midang hi kan upat tuk hna i midang hi cungah sang tuk in kan chiah hna i a caan ahcun pastor in ka chim si ahcun evangelist in kan tlawn tawn tikah kan member pawl nih khan a ṭhin an ci tuk hna. Kei pastor ka si ve cu mu, bantuk hin a ṭhu ve mi ka si. Evangelist nih cun Pathian bia cun vun kan chimh i Laitlang evangelist Labang cu sermon pakua hra kha kum nga kum ruk chung an va pi mi si cang tikah khan sermon pakua hra kha kum nga kum ruk an va pi mi si te khan a ṭha kho tuk. Kum nga kum ruk sermon pakua hra chim cu a luan ba hi te a luan pakua hra cu chim cio la a luang cio ko la cu te a luan bak khan a luang. An van chim tikah ṭha tuk nu pawl le bang cu an thari zong a kuai hna suai phah hna. An tlun thaizing cun pastor he an mi te thal selaw lei kan ti hna lo mi ka bak khin kan duh. A vun ṭhawl a vun dawi kha cu an ka thlachiat an ruat in kan dawi lo nain an mit in kan i tlum rimrim lo. Ka lung in ka ti tawnmi hna cu Sermon pahra ai ken i a vakmi evangelist nih hin kum hnih thum in umpi tuah hna so kum hnih thum cu chim hlah thlakhat thlo tuah hna usih law macun pei nan hngalh hnga cu tiah ka lung chung kan ka ti hna nain hohmanh thlakhat thlo khawhmi evangelist cu lai ahcun kan ngei rih fawn lo i thlakhat a sau bik zarh khat i thlarau ai phuang kha nu khan cun ai phuang kho ti tawn lo i zeidik a si cu ka hngal lo i ka chim duhmi cu evangelist an kan tlawn tikah hin kan pastor vialte kha zei ah an kan rel lo i zei ah kan rel hna lo evangelist ko kha sang tuk ah kan cawi hna. Pathian minung hna ca le chim kan duhmi hna cu kei hi tutan nan sinah ka rat zong an evangelist in ka ra ṭhin maw ka ci lai ci Ka kal lai bia ka cah pengmi hna cu kei cu khual ka si nan sinah zarhkhat kum i khim te rawl nan ka pek a za tukmi si nan thih zong kan hngal hna lai lo ka thil suk piaktu zong kan philh hna rawl a ka cawk piaktu zong kan philh hna lai hi tiah ka philh u nan ka philh a hauh lai nak a ruang cu keimah zong nih nan khua hau ka ka kal hin ka liam hin kan philh dih hna hohmanh kan philh dih hna nan run dawt hnga dingmi hna cu nanmah le nan pastor te le nan deacon te le nanmah le nanmah hi nan si ti hi bia ka cah pengmi hna si makha hlan ka cahmi hna so a taktak le a ngaingai si. Cucaah cun Pathian minung cu mah le pasal mah le nupi mah le pastor mah le deacon hi identify run i tuah law cucu teinak ah biapi mi si ti hi thazaang pek kan duh hna. Pathian minung si lomi tu hi an ngeih lomi paoh khan cuan hi an ngeih si le a simh hna i ngeih lomi dang an duh an duhmi khan cawk khan a simh hoi hna i an kal lengmang i mah nih cun an innchungkhar khar le thlarau ram zong ah siseh tisa ram zong ah siseh law piahtana a chuahternak hi a ruang a si. An ti rihmi cu kannih cu annih hmai ah cun kuti khaubok kan si e ti anmah le anmah kha an va i hmuhnak kannih cu kan fa tuk ti an va i hmuh cun anmah nan kan hmuhnak zong ah hin kutit khaubok hmuh nan kan hmuh ti sullam cu interview tuah dawn si. Sikaloma kha minung pahra hna nih hin Kanaan ram an va kal han zeitindah Israel mi hna hin an kan hmuh tiah va ti dawh mah cu cun Kanaan mi hna nih khan eh nanmah te hna cu kan ram la kho ding nan si kutit khaubok bantuk nan si tiah rak ti hna sehlaw khi mah cu cun report an pek an hrokhrol lawng te si. Hihi an mithmuh ah kutit khaubok bantuk kan si tiah an i timi hi anmah le anmah mi nan kan ti ruangah tiah an i tinak sawsawh khi si. Pathian minung hna zumhnak i kar kan hlan lo le Bawipa kan i bochan lo a si siah cun khati lengmang khan kal a si ko. Israel mi hna nih Kanaan ram an va luh tikah kannih cu an mithmuh ahcun zeihmanh kan si lo, san kan tlai lo tuk an ti. Pathian zoh lo in zeidah an zoh ti cun anmah le anmah an i zoh. Kanmah le kanmah kan i zoh chung paohpaoh ahcun khamhnak kong zong ah hin na lung a hring zungzal ko lai. Voikhat cu Kalaram siang kan kai lio ah kan siaci pa nih bia a kan halmi cu nan pianthar hnu ah hin pian van kai lainak kong ah lungawlṭawmnak ka ngei bal lo a timi a kut thlir u nan kut thlir u a ti. Van kai khamhnak co cang hnu i van ka kai taktak ko hnga maw tiah lunghrinnak ka ngei bal lo timi kut thlir vun ti ti khan siangchia kan ti fom cu hohmanh nih an kut an thlir lo. A donghnak ah amah nih kut thlir. Keimah hi piangthar bak ka si nain a caan ahcun Satan in a ka hlen i mipa hi kei zoh ah hin van kai taktak ko hnga maw tiah keimah le keimah kai zoh ah hin cun ka van kai lai nak kong ka lung awl ṭawm peng ka lung awl ṭawm caan um ee ti. Hmaanmi si van kan kai lai nak kong ah hi pa ngai hi van kai hnga maw hi tluk i dai thlang mi Van ka kai taktak hnga maw? Hi tluk i dinnak a ngei lomi pa van a kai hnga maw tiah kanmah le kanmah kan i cuanh ahcun kan van kai lainak kong zong ah siseh, Pathian rian kan ṭuannak kong siseh, zei paoh zei paoh kan tuahnak hin kanmah le kanmah kan i zoh chung paohpaoh cu lungawlṭawmnak in kan khat tawn ko ti hi na sinah chim ka duh i ungodly leader pawl cu anmah le anmah an i zoh. Pathian an zoh lo i anmah le anmah an i zoh. Anmah le anmah an i zoh chung paohpaoh ahcun zeitik hmanh ah teinak an ngei kho lo. Cun ungodly leader hi minung pahra pawl nih an philhmi thil pakhat cu Pathian nih khuaruahhar thil a rak tuahmi vialte kha an philh dih cikcek. Cu a luancia Bawipa felnak an philhmi kha hmailei an cuanhnak i zumhnak a ngeihter lotu hna a hram bik cu a luancia an life vialte Pathian nih thil khuaruahhar a tuahmi vialte an philhmi kha a dihka main reason a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. David tlangval hi Goliath hmai ah a rak dir bal i chai le ṭolṭang he dir i lungcapum ai put i Goliath a ngan taktakmi ralkap hmai a dir tikah chai a cheih lai ah khan zei nih dah Goliath hmai a dirter tiah cun a luancia Bawipa ṭhatnak a ruah ṭhan tikah Bawipa nih a pa tuu a rak cawngh lio i a rak kilven ning vialte a vun zon ṭhan tikah nizan i a ka kilvengtu Pathian nih atu zong ah a ka kilven lai. Vom a rak ka thahtertu pa nih Goliath zong hi a ka pek ko lai tiah ti. Goliath hmai i a dirtertu thil kha a bo ah a life i Pathian ṭhatnak a hngalh ṭhannak nih khan Goliath hmai ah a dirter ngamnak a ruang a si. Nang le kei cu nihin ah Pathian ṭha kan ti i cu Pathian a ṭhatnak cu thaizing ah kan philh, hmaizarh ah kan philh. Pathian ṭhatnak philh kan man lengmang mi hi hmailei kar kan hlan lainak i teinak kan hmuh lonak hnga ding ca i a hram cu an si. Tete ka khan tawn i khan ding tampi lak i ai kaih tukmi a si caah ka van chim ta hmanh lai. Khual kan rak ngei i cu khual kan ngeihmi pa cu motor kan hlan piak i ka ruahnak ahcun amah nih motor man pek rua lai tiah kan ruah i Hakha in kir ding si tikah a pe ti lo. A mit ka zoh i mirang si phaisa ken dawh si ti lo. Motor ngeitu pa nih khan ting sarih vun kan hal. Kan Khrihfabu ah khan zan khat te phungchim. Zan khat te phungchim a rami kha kanmah family nih khan motor ai citmi kha ting sarih kha liam ding si. Kei nih cun ka theihthiam ngai ko nain kan nu nih khan cun a thei a theithiam bak ti lo. Kha ka dawt te inn cungah na ne nawi hung khawm ko ne ka ti. Zia a ka ti. Ohi motor man pek hau i ta ti. Zia uchung nangmah nih maw Mirang pa kan Khrihfabu phungchimnak motor citnak man cu nangmah nih man na liam lai. An pe maw? Ka ti. Aw pe hlah. Zia amah umkalnak cu tin keimah nih cun kanmah nih cun kan liam lai ting sui cu lai lei boruak cun ol lomi ka si. Kal nih a hau tuk cang a ti awk ṭha lo i inn ah khan tur tar tur tar hung kai ma khan phaisa cu lak i chiah. Motor ngeitu pa zai lak a za a sen. An pahnih cu mirang pa le driver pa cu lo diam an liam. Khan cun kei kha cu ready bak ka si cang in chung khan ready bak ka si. Mileng ka mileng ka hlam hna ning cu innleng a chuak ah hohmanh mileng an ra lo ah voi dang a herh lo milen hmang mi pawl khuika hen an si dih mileng um lo innpi bak ah khan kan nu cu dawr khan khan a ra uchung chikhat ten ra ri a van hi te a uchung chikhat ten ra ri a van ka thut ta ri Hi pei na dai thlang tuk kan ti lengmang mi si cu. Hmailei ralring ya mel nan i kuat ah ṭha tein motor kong man kong ṭha tein nan i ceih lo maw? Hmahra te ah ka hal. Na ceih ko ee ka ti. Nan i ceih ko ah zia keimah nih ka liam. Innpi ah cun dai tein a ka chalh. Kei nih zei ti awk hngal lo ah oi dawte ti awk ṭha lah Pathian nih khan te ko lai ti. Pathian nih a khan te ko lai ti sawsawh lawng. Na daithlang tuk a ka si e ti awk ṭha lo. Pathian nih khan te ko lai ti. Zarh um zei hlei lo zarh hnih um zarh hnih fai hrawng ah khin ka chung le nih phaisan vun ka kuat cu ta maw. Ka va hlam i khoi maw tinghra fai deuh khi si. Cucu einak te khan ka fun i kan nu kha hek dawte zei dik si phaisa tlawmte si rua he nangmah nih herh na ti nak poah hmang te ka ti khan ka pek i kan ke kha inn chungah ka vun luh ta ke rak rel seh te khan cu cu vun ke vun rel i ani cu dawr hngak cu phaisa rel kha ba nih ummi tluk kha vun rel i vun rel khawh khan cun hmai khi vung panh deuh rel khawh cang lai ka ti khan a pawng khan ka ra i zeihmanh ka chim lo pawng khan kai hel peng coka kal ah ka dawi in pi ka ka dawi ka dawi ning kha voi dang ka dawi ning hai lo lo i tette khang seh ti a ka duh ti kha hngalh i a ka timi cu kha u cung ah Pathian nih hin na hmual pho lai an siang lo i khuan khan piak bak ko hi tiah Pathian ṭhatnak kong kha tette vun khan cu tette vun khan bak ahcun a hngawng kha phak ka vun tlaih kha ka te atu nai te na chimmi na bia te kha zaangfahnak tein ka philh piak ti hlah Pathian nih a ka dawt tuk an dawt tuk na ti maw ti ah an dawt bak Pathian nih zumh tlak si na ti maw ah tlak bak a si ahcun atu i zumh a tlak na timi na Pathian hi thaizing zong ah zumh a tlak lai hmaizarh zong ah zumh a tlak lai hmai kum zong ah zumh a tlak lai kan chan chung zumh a tlak lai hi nangmah nih na chimmi bia lila hi ka philh piak hlah law ka cinken piak tiah ka van ti. Zeidah kan nu thazaang peknak ka hman tiah cun amah nih Pathian a ṭha timi a bia lila khan amah kha ka vun ngerh ka ti lai cu. Ka ngerh i ka ngerh duhnak a ruang cu hmailei ah khan Bawipa i bochan khawh ve nak hnga ding caah nihin Bawipa felnak hi khumvei ca tiang a ra laimi kan chan chung vialte ca tiang a si kha a hngalh khawh nak hnga ding caah hmung ka vun beu i ro zong a ling i amah zong nih tette voi tampi a khan. Zeidah ka chim duhmi si tiah cun David siangpahrang pa Goliath hmai ah dir khawhnak a ruang hi a pa tu a rak congh lio ah chiandeih le sahrang an rak rat lio khan a rak thah hna mi kha a philh lo i Goliath zong ka thah khawh ko lai chiandeih le sahrang zong ka rak thah khawh hna i cu a rak ka thahtertu Pathian nih Goliath zong hi a ka thahter khawh ko lai ti a luancia i Bawipa felnak nih khan a ṭih bakmi Goliath hmai ah khan ralṭha tein a dirter ngamnak a ruang a si. Hi ungodly leader pawl hi an piahtana zei dah si tiah cun Kana Egypt ram ah Pathian nih thil khuaruahhar a tuah vialte, rili sen a tan vialte, khuaruahhar phunphun a tuahmi vialte kha an philh dih. Hnulei zatlan a philh lengmang mi an si caah hmailei an pah ngam lonak a ruang a si. Cucaah cun pei Salm catialtu pa nih Salm 103 ah tehte khanmi cu maw ka nunnak a nunnak kha na ṭhutter i maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka chung i ummi vialte hna a min thiang cu thangṭhat tuah u. Ka chung i a tuahmi thil ṭha vialte kha philh lai ci tiah a nunnak a sawh i remind a pek kha zeidah si ti cun David siangpahrang pa hi hmailei a kar khawhnak hnga ding ca hnulei ai mer i hnulei cuanh bu in hmailei ah ral a tu. Vawleicung ram hi ral tuk an i timh poah ah hin tamain history an zoh ṭhan lengmang. Ral an i tuk lai fate tahchunhnak ah America nih Russia he ral ai tuk a si siah cun Russia nih ral a rak tuk lio hrawng kha research an tuah ṭhan lai. Oh, dutia Second World War ah khan macun ma ral an rak tu su macun macun an rak hmang i an ti i history an zoh hnu in hmailei ah kar hlan lengmang si. Vawlei mifim hi hmailei an kal tikah hmailei an kal khawhnak hnga ding ca hnulei zoh in hmailei ah kal si. Biadang ka chim ahcun hnulei history kha an zoh ta dih hnu ah hmailei kha cuanh peng a si. Zumhnak zong ah hin kan cung i Bawipa a ṭhatnak, a felnak kha ṭha tein nai cinken peng a si si ahcun hmailei khumui hi nuam tein na pah ko lai. Kannih cu nihin Bawipa felnak, kan hnu zarh i Bawipa felnak kha kan philh i kan dam lo tikah kan zai. Hmasa deuh tete ka khan kha. Kei cu ka dam lo te tik zongah ka zai lai lo. Na ka ti laimi cu na dam rih ca si na ka ti lai nain ka dam te lo tik zongah ka zai lai lo. Ka zai lai lonak a ruang cu cu hlan i Bawipa felnak hi hmailei ka pah hnga dingmi hna ca a za cang. Tam tuk. Pathian nih thluachuah tam tuk a ka pek in ka theih. Thluachuah tam tuk a ka pek ka ti tikah nangmah na kenmi nang ka kenmi a tam ka tinak khi si lo. Thluachuah ka hmuhmi hi ka phut leng tiang in a tam tuk in ka co. Kan comi thluachuah cu cuai thlai u selaw nangmah zong a tam men ko hnga, keimah zong a tlawm men ko hnga nain ka comi thluachuah hi keimah hmuh ning le pom ning ah a tam tuk cang in ka hmuh caah hmailei ah ka va hmuh te lo hmanh zong ah khin a za cang. Cucaah cun ka zawt te tik zongah ka chuk thluahmah te tik zongah ka zai lai lonak a ruang cu Bawipa felnak hi ka cah a za cang. A za cang. Nang le kei cu nihin Bawipa fel zongah thaizing i zeiti maw a vun kan sual san ahcun kan phoh pian colh. Hawi pakhat ka ngei. Ka no lio hawi pakhat ka nei i cu ka hawi cu ka komh chung paoh hi a khi ka pawng i um paoh ahcun zumh awk tlak tak kan vun i ṭhen bak cun keimah he ral si ding hi ready bak si. A pawng ka um ahcun a fel bak, a ka dawt bak. Kan vun i ṭhen zarh khat hnih kan i ṭhen cun ka ral bak ai cang colhmi hawi ka no lio ah ka rak ngei. A bo ka ruah ṭhan tikah Pathian nih faithfulness a timi definition kha cupa kong cun ka nun ah a fiang. Faithfulness timi zumhtlak ti cu a luancia Pathian a ṭhatnak kong nih harnak kan ton tik zong i tesa pho lo tein a kan umtermi kha faithful timi cu a si. Zumhtlak nun ti cu zeidah a si tiah cun cu hlan i Bawipa nih ka cung a tuahmi thluachuah le teinak vialte hi a za tuk cang i nihin ah ka ti a hal zongah nizan Bawipa ṭhatnak nihin ah ka dam lo zongah nizan Bawipa ṭhatnak hi a za ko ti harnak kan ton lio i phunzai lo te um kha Pathian nih faithful a timi cu a si. Nupi in ka vun tahchunh hman lai. Nupi tampi cu nan vale kan dam ah le kan no lio le phaisa kan hmuh khawh lio ah nupi ṭha nan si. Nan vale kan dam ti lo, phaisa kan hmuh ti hnu lo ahcun nupi tampi cu nan phohpian i midang sinah nan kal ṭhan. Mah cucu unfaithful women an si. Zeiruangah unfaithful women a si tiah cun an pa nih a rak dawt lio le a rak zohkhenh khawh lio ahcun a fel ko nain an pa nih a zohkhenh khawh ti lo tikah zumh awk tlak a um ti lomi kha unfaithful women cu si. Cu bantuk cun Pathian caah faithful kan si khawh nakhnga ding caah hin nizan a luancia Bawipa ṭhatnak kha kan philh lo i kan i cinken peng a si siah cun kan zuan zongah kan rawl a ṭam zongah a hlan ah khan sau tuk kan paw rak khim cang. Hallelujah! A hlan ah khan sau tuk kan rak dam cang. Cu thlang aa ruk dam i thi cu a tawite pe si ko cu thi hnga ding lawng te kan si. Cucaah cun hmailei ah zei bantuk thil na ton te tik zongah hin a phohpian bak lomi na si zumhnak in kar na hlan khawh nakhnga ding caah Bawipa ṭhatnak hi rel law i lawm peng law hmailei khuamui hi ceunak in na tan ko lai ti hi nan sinah chim kan duhmi si. Pathumnak i rianrang deuh ka vung kal lai. Pathumnak i zoh ka duhmi cu cu unfaithful leader pawl nih cun zumhnak tel loin mipi an hruai tikah zeitindah an mipi hi an nawnnok hna ti van zoh ta ka duh i cu minung pahra nih cun negative report kha mipi sinah an chim tikah an lung a rawk tuk i dal 14 caang khatnak na rel cun mipi vialte hi chet tiah an ṭap ee. Zei nih dah mipi zei hngal lo hi a ṭahter hna tiah cun ungodly leader pawl nih negative report kha an pek. E kan i zeihmanh kan si lo. Kanaan ram ah kan lut kho lai lo. Kuti khang bok bantuk kan si. An ṭhawng tuk kan tei kho hna lai lo tiah negative in thil an cuanhpi hna tikah mipi zei hngal lo kha an ṭap an lung a leng tuk i e Egypt ram ah zia kan rak um ko lo an ti. Egypt ram i Egypt ram i misual vialte Egypt mi hna nih an denmi hna le an tukmi hna an ral hna hmanh kha tlaihchan hram an vun i thawk i e kan ral hna sinah khan rak um usalaw a ṭha deuh ko lo hme maw tiah cu ungodly leader pawl nih Pathian minung a si lomi hna nih negative in report an pek hna tikah an fale zei hngal lo vialte kha a rak hremtu hna sin i kir duhnak thinlung tiang kha a hung chuak i Egypt ram ah kir ko u si. Egypt ram ah rak um u law kan ca a ṭha deuh lo maw an ti. An ral hna hmanh kha an vun tlaihchan hna. Hruaitu Pathian minung kan si lo i kan mipi hi zumhnak i kar kan hlanpi hna lo siah cun an ral a simi hna zong hi a caan ahcun an va kuh hna le an va tlaihchan caan hna a tampi ko. Khrihfabu kan hruai hna nak zong ah hin ṭha tein zumhnak he thlarau mit he thlarau hruainak tangah mipi kan hruai hna siah cun a tluang nain hruaitu hi zumhnak he kar kan hlan lo siah cun eh bantuk Khrihfabu i pumhnak cha cun khoi zei paoh tong ning kan ti pumh lo bakin lamkam ah ummi tampi an um. Indiana ah kan unau pa ti lai cu timi cu kei cu kan biak an pumh cu ka huam bak lo te yuan huam lo ti eh kan i pum la pum lo au ma le ka yuan kan sei lo an sia te zong nih kan chawn bal lo zong nih upa zong nih kan chawn bal lo khi bantuk bia kan i pumhnak cha cun lamkam e ho paoh va um kha ka duh deuh te. Leader pawl nih hin mipi hi dawtnak le thlarau mit le zumhnak he kan hruai hna lo siah cun hi a ṭha tuk ti an hngalh komi Khrihfabu zong kha an va kal tak men i Bawipa ni hna zong ah chun tlak te bawlung chuihtu anmah rawhnak thil tu hna an va tlan tawn ko. Hi Pathian minung a si lomi ungodly leader pawl nih negative report an pek tik hna ah a rak hrem tuktu hna fung a rak chua tuktu hna tu kha tlaihchannak thinlung a pek hna i an va kir ko. Voi tampi cu kan innchungkhar zongah pa bik nih maw nu bik nih maw Pathian duh ning in innchungkhar kan hruai hna lo tikah a caan ahcun eh hi bantuk zu ding lo vatnak cha cun zu ding pa hmanh vau sel ṭha deuh tiah an ti caan hna zong um ko. Thil hi a mak ngai ngai. Mipi nih an ti rihmi cu hi ramcar ah hin vainam he kan fale he thi ding men ah pei an kan chuahpi ko hi an ti. An tlok an ciar i an tonmi boruak kha an phun an zaih le shi i present an tonmi thil boruak kha chat tiah an tlok an ciar. Zumhnak i kar kan hlan lo cang hnu hnu siah cun zai awk cu um zungzal ko. Zai na duh ahcun ka phungchim ning zong hi complain khawh si ko. Na ṭhut ning zong kan complain ve ko la. Complain lawng te si ko la. Nan ti chiah ning zong ka complain ko la. A zei bak. Zumhnak i kar hlan lo cang hnu ahcun pakhat hmanh a ṭhalei khan i hmuh bak si ti lo. Hohmanh khai rem si ti lo. Cucu an tonmi si. An tonmi kha Pathian nih thluachuah tampi pek ko hna, teinak a pek cuahmah hna lio ah khan an boruak kha an zeih ciammam i zeiruang dah Kanaan ram lei in kan kal, zeiruang dah Mikan khuan in kan sakpi, Egypt ram ah khan sal rak ṭuan ko usulaw ṭha deuh lo maw an ti. An tonmi boruak hi complain an tuah, an zai ko. Zai na duh siah cun zumhnak i kar na hlan lo siah cun na zai peng ko le, nan nu zong na zai peng ko le, nan pa zong na zai peng ko le, na fale zong na zai peng, zei paoh te zei awk lawng te an si dih. A ruang cu kanmah le kanmah hmanh kan i lungtlin lo pi. Kanmah le kanmah hmanh kan i lungtlin lio cu zeitin dah ka lungtlin ka ton kho lai? Zumhnak i pakhat le pakhat, dawtnak in pakhat le pakhat kar kan hlan lo cang hnu ahcun i phun zei awk hi a kha in a khat ko. Rianṭuannak an hung ṭin lai, nan nu zei awk tawk lai. Nang zong nih an zei awk a dongh in a dong lai lo. An ral hna tu kha an tlaihchan hna i Pathian nih lam a hruai hna ning boruak tu he tiah an zai an tlok. Voikhat cu uh, Jacksonville ah khin ka kal i kan unau pa nih motor a ka mong piak i kan kal i a ka timi cu kucung te US um hi cu a poi taktak e ti. Oh simo van chim rih tuah, US um cu poi tuk ti. Ah poi tuk, zeitin dah US um cu poi tuk ning si ka ti. Ma cu ka nau pa cu ca cawng lomi si lai lei um lio khan mu, ca cawng lomi, hreitlung le namtong rian ṭuan mi si. Cu pa cu US a ra, motor ṭha te mong i a pawng te ka ṭhu i a zai ko cu. Kha a bia kha van pe rih ko seh tiah ka ti. Ah simo sime lai dok, kan nih cu khual kan si tikah US um hi zei lo zong kan thei lo i ka ti. Van pe ve mu chung te Stop sign kan hmuh poah ah hin dir peng a hau. Mi an um zong ah dir, an um lo zong ah dir. Ka celh bak lo. Okay. Holy Ghost. Cun mu ku chung te kan motor mong ah hin seat belt hi palak an um zong um lo i bel peng dawh hau cu. Ti pawl kha van ka chim. Ka timi cu vei mu Laitlang ah rak um law hi motor cu chim loin mah bantuk motor ṭawlnak nawl na ngei lai lo ka ti. A mongh le i ci cu chim loin kan ṭawl piak hna lai ne ti he he na hrawh lai kal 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 an in ti lai ka ti. Motor ngei cu chim loin a mong cu vun chim loin makaman atu nei mong mi bantuk motor hi Laitlang a um law ṭawlnak nawl na ngei lai lo ka ti. Na ṭawl hnik ah hin ei na khawh dih lai nin ti lai an in ṭhawl lai ka ti. Mu ku chung te a foi lo eh. Mirang holh nih kan thiam lo. Hi tin an kan ti thul, tin an kan ti thul lai tiah ti. Oh, ho nih dah Mirang holh cu thiam hlah tiah an in thlauh. Mirang holh nai thiam lomi cu nangmah tein ca nai cawn nai cawn lo in a thiam lomi cu zeidah na buai tiah ka ti. Mah cun a der te khi si a ruh cungah khin a cuar te nih khin a tuam mi khi si. Mah cun sahdah kha khat lak in hmawm an nu hi midawh ngai si. An nu hi midawh amah cu ṭhia te khi si ka timi cu thau le dam na duh maw? Thau deuh le dam deuh na duh maw ka ti. Aw ti. Thau deuh le dam deuh na duh siah cun pakhatnak ah sahdah ngol, a pahnihnak ah zai ti hlah. Na zai lo a si cun na thau thluahmah le na dam ko lai dek ti aw ba bawipa lam nih phundang kam nang thau lo hi cu nai control tuk ca si le kha cu phun phundang si ka ti mi cu thau deuh le dawh deuh mil tlor deuh na duh cun zai bak ti hlah. Pathian nih US ram ah an cawi i motor hna nei mong i khua na sak in na hngal lo maw ziah na zai ngam tiah ka ti. Ka sik ka vun bet rih mi cu ah kan chimhmi na duh lo siah cun sadah hi hika lawng ah hmawm hlah, hin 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 voikhat ah hin kali ka nga hin hmawm law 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 tuan te ah hin rung thi law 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 nan nu hi tlangval ṭha deuh nih rin ṭhi law law hna seh tiah ka ti. Makha ka bia ka ruah ciammam a celh lo i sahdah zong ai phiat. A hnu khan thawng veng thai kucung te na bia kha ka ruah lengmang ka cel bak lo, kan nu mi kut chung kalter ka siang lo ti. Hi ka chim duh mi si ti cun zai na duh ahcun koika paoh hi zai awk lawng te si ko. Pathian minung na si ti lo hnu ahcun na tlok zungzal ko lai, na zai zungzal. Sinain Pathian dawtnak na theih siah cun hi ti te na hmuh zongah Bawipa kai lawm ti kong zongah hin, hi ti men kong zongah hin fak tuk in nai lawm lai, lunglawmhnak na chim kho ko lai. Zei bantuk rawl na ei zongah hin na mitthli ah lunglawmhnak na chim lai, thla na cam ko lai. Kei rawl kai ah hin midang sin i thlacam ah khan cun mitthli tlak kha cu kai thlachiat le kai control le cabuai cungah ka mitthli tlak hi a tam tuk. Zeiruang ka mitthli tlak te cun kai lawmh tuk ca khan ka mitthli. Rianṭuan lomi nih rawl kai pengmi hi a mak tuk ka ti. Kei mi rawl thaw zong kai lo, kei rawl thaw zong a duhmi ka si lo, ei zong ka ei kho lo. Zei rawl paohpaoh hin kai lawm taktak. Ziah kai lawmh te cun rawl hi Bawipa na ka pek, hi rawl hi ka phut lomi rawl si ti kha ka hngalh ca khan si. Pathian minung na nang cu na phutmi han sang tuk i na tonmi hi na caan fa tuk i ti zong hi na ca zeihmanh si lo, hi biakinn hna zong na ca zeihmanh si lo, na motor zong hi zeihmanh an si lo. Zei ruangah dah zeihmanh an si lo in na hmuh ti cun nangmah kha sang tuk in ai ruah ca khan si. A sang tuk in ai ruah caan na hmuhmi vialte khan fa tuk fate nih hmu lo na hmuhmi vialte an ngan lai, nai lawmhnak ngan zungzal ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Pathian minung na cucah cun zumhnak i kar kan hlan a si siah cun kan tonmi thil kong ah hin kan i lawm zungzal lai, kan i lawm zungzal ko lai. Sinain zumhnak i kar kan hlan lo siah cun zeitluk i Pathian nih thluachuah an pek zongah na lor chin lengmang lai, zai na thiam chin lai. Laitlang nakin Malay zai na thiam deuh lai, Malay nakin US ah zai na thiam deuh lai. A caan ahcun US a phanmi hi ramli nak kal nan duh maw ka ti hna, hinak a nuam deuhmi ram kal nan duh maw ka ti hna. A cheu nih cun ruah lo bik hin aw an vun ti deng, aw an vun ti deng, aw an ti hi an kal tak cun khoika dah sim Bawipa sinah din le law khi si cang. Cucaah cun Pathian duhning le thlarau na khah lo i zumhnak i kar na hlan lo si ahcun zeipaoh te hi complain awk lawng te an si ko ti hi nan sinah chim ka duh. ungodly zumhnak a kar hlang lomi hna nih mipi sinah khan negative report an pek tikah mipi nih chang sa ti le rawl tu tin nikhat zong rian ṭuan loin Pathian nih a cawm hna lio ah an thil a tlek bal lo, an phanat zong a rawk lo, khuaruahhar tak lam a hruai hna lio khan cutluk i thluachuah a sangmi cu an tlok an ciar ciammam i Egypt ram ah kir ko u sih tiah an tinak hi zumhnak i kar a hlang lomi hna hruaitu report peknak in a chuakmi nun a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Khamhnak kong zong ah siseh, nifate kan nunnak zong ah siseh law zumhnak tel loin Pathian a lungton khawh a si lo. Zumhnak lawnglawng hi Pathian lungtonnak lam a si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hallelujah.